Fe nhw i Rydian Harry dwy'n ddarlithydd yn Marchnata. Mae diddordebau pobl yn Marchnata yn amrywio o'r ochr seicolegol, technegol neu creadigol. So mae cynnig ni yn cynnwys modiwlau sy'n delio gyda pob math o'r elfennau Marchnata. So ni'n cynnig modiwlau creadigol sef Applied Marketing Management yw enw fe. Mae'n lot fwy diddorol na ni. Marchnata creadigol, ni'n gyda modiwl cyfathrebu Marchnata, Marchnata digidol, a hefyd ni yn canolbwyntio ar yr ochr theori, so sy'n dal yn holl bwysig i ddod bod Marchnata newid cymaint. So ni'n gwneud lot o Marchnata strategol, ni'n gwneud brandio ac hefyd Marchnata rhyngwladol. Ni'n ymwybodol iawn bod Marchnata newid. Mae sgiliau ni fel darlithwyr yn newid gyda fe. I ni gyd yn ymarfer Marchnata yn ogystal â dysgu Marchnata. So bydd chi'n cael y gwybodaeth mwyaf diweddara. Bydd chi'n cael gwybodaeth sy'n ar sail y theori, ond hefyd gyda mewnbwn o'r byd busnes. Bydd chi'n cael eich dysgu mewn amryw o ffyrdd. Bydd chi'n cael darlithoedd, ond maen nhw'n darlithoedd bywiog dros ben. Bydd chi ddim jyst yn gwrando am awr neu hanner awr. Mi fydd yna gyfle i gyfrannu, mi fydd yna gyfle i gyflwyno, achos ni'n dysgu trwy trafod. Os mae'n sicr gewch chi gyfle i astudio tramor a byddwn yn annog chi i wneud neu i fynd allan ar brofiad gwaith neu i fynd allan i cael blwyddyn mewn cyflogaeth. Mae dyn cysylltiadau ledled y byd a myfyrwyr yn dod nôl yn lot fwy hyderus ar ôl cael profiad o gwlad arall. Aberystwyth fel lle ddeniadol dros ben. Mae pobl yn dod ar ei gwyliau i Aberystwyth. Maen nhw'n dod am y traethau, maen nhw'n dod am y dre. Ni'n falch iawn o'r gwobrau ni wedi cael am ein dysgu yn ddiweddar. Ni'n falch iawn o'r fodlonrwydd mae'r myfyrwyr wedi mynegu yn yr NSS, y National Student Survey. Mae yna gymuned arbennig o siaradwyr Cymraeg yma, a wedi bod ers oesoedd. Byddwn yn annog chi fynd i'n gwefanu, do manylion y darlithwyr fyna. Hefyd fel Ysgol Fusnes ar Instagram, Facebook a Twitter, so chi'n gallu anfon neges i ni fyna hefyd a bydd ni'n ymateb yn syth. Diolch yn fawr am wylio.